Цӏыкӏухэмкӏэ непэ адыгэ шъыгъо шӏэжь маф. Адыгэр шъошӏэ, шыгъом цы къикӏырэр угу къео, ацыу. Шӏэжьыр дикра, угу къэбгъэкӏыжьы. Непэ зэрэ адыгэ шъыгъо шӏэжь мафэр зэпсэункӏи тыгу къэтэгъэкӏыжьы. Лъэпкъэу тыкъэнэнэу, адыгэу тыкъэнэнэу. Цӏыфыр лъэпкъ зишӏырэр ящыщэу хэку, шъолъэгъу хэку тиӏэжьэп, тыкъырафыгъ, къытшӏуаштагъ, къытшӏуахьыгъ, тыкъырафыгъ, тагъэстыгъ, тхатэкъуагъэхэм дахэкӏэ къытырахыгъэп, къинкӏэ къытырахыгъ. Титэтэжъ тинэнэжъхэмэ къин ялъэгъугъ, къин ӏэшӏэхэп ялъэгъугъ, мы кӏэлъышхэмэ яшӏыжьыгъэмэ яфэдэ къабзэу тэ къытщышӏыгъ. Къин дэдэу, къэпӏотэнэу щытэп, койхэр ягъэсыгъ. Къухьэм исэу цӏыфхэр рагъэбыгъ, сушъыеу рагъэбыгъ. Ахэр къытщыгъупшэн фаеп. Ар къикӏырэр ар къытщыгъупшэн фаеп. Лъэпкъэу тыкъэнэнэу тыфаемэ, адыгэу тыкъэнэнэу тыфаемэ, тиисторие зыщыдгъэгъупшэ хъутэп. А историем, историем уешӏы лъэпкъэу. Нэмыӏэу хабзэхэр, хэбзэ дахэу тиӏэхэр къытэкӏухэрэ непэ къэдгъэнэн фай, тинэӏэ ятыгъэтын фай, хэтгъэщын фай, зэри адыгэр тишъхьэр итӏэтэу тшӏэн фай. Нэмыӏэу тибзэ. Тибзэ, алхьамдулиллах, Рыхьаниемрэ Куркамрэ тинэӏэ шӏу ятетыгъэти, нахь шӏу датыгъэпытэн фай. Шъошӏа, дунаим исэу янахь маӏэу исыр тэ тихэгъэгу. Ау Туркием фэдэм миллион пчъагъэ ис, миллион яӏо, миллионитӏу яӏо, миллионищ яӏо. Ау ахэмэ шъуафэдэу ӏелэ цӏыкӏу укӏомэ шӏыпӏэ горэм бгъотытэп мыгущаӏэу. Туркием къикӏэу къызкӏохэрэм, нэмыӏ хэгъэгухэмэ якӏэу къызыкӏохэрэм, тивидеохэр залъэгъурэм делэ мэхъух. Янэпсхэр къетэкъохых. Сыд фэшӏа? Лъэхъуапсэх, къытӏэмэцӏых адрэ адыгэу дунаим итхэр. Шъуеплъ Рыхьанием, шъуеплъ Кфар-Камэм, адыгабзэкӏэ ӏелэ цӏыкӏухэр мэгущыӏэх, пицашӏэхэр, нан баб яӏо, адыг яӏо, къысэт, мэ яӏо зыкъэгущыӏэм. Афэдэхэр адрэ адыгэмэ яшӏэрэп, ящыгъупшэжьэу. Джыр яӏэхъуамбэмэ яцекъэхэу зэрагъэшӏэжьы икӏэрыкӏэу, ишӏэрышӏэу шъуафэдэу адыгабзэр. Арти сыпфэлъэӏу, шъуибзэ шӏужъугъэлъ, шъуибзэ шъурипщаӏ, адыгэу зышъулъытэжь, адыгэу шъушъхьэ ӏэтыгъэу шъуишъуи истории зэжъугъашӏ, шъуилъэпкъи зэжъугъашӏ, адыгэу тхьамыкӏэмэ тыкъэнэ.